Цхьаькха а, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «فإن العالم», боккъала а дийша Ӏалам саг, маӀан чӀоагӀдеш, «ليستغفر له», боккъала а цунна гешт дар ма дех, «من في السماوات ومن في الأرض والحيتان في جوف الماء». Сигала мел дола хӀама а, лаьттан тӀа мел дола хӀама а, кхыметтел а, форда кера бола чӀара кхыметтел а цунна гешт дар дехаш ма да, аьннад пайхамаро, иштта чӀоагӀа веш аьннад. ТӀаккха мишта хул из, из мел дола халкъ цунна гешт дар дехаш да даггара, хьо цунна гӀийбат деш ва. Пайхамар ма вий из хьаяхар. Цхьаькханахьа аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, тӀеххьара аргда-кх вай укханах: «وأن فضل العالم على العابد». Иштта дийша воацаш, ну, Далла Ӏибадат деш Даьла дика лай вий, Далла дийша воацаш, Ӏалам саг воацаш, Далла Ӏибадат деш вола Даьла дикача лаьла ма масал везагӀа ва из Ӏалам саг, аьнна, аьлча цига аьннад пайхамаро: «كفضل القمر ليلة البدر». Иштта из бутт бийсан бӀарчча хьааханна, хьалкъаьгга бӀарчча из бутт хьааханна, бийсан хьо сигала хьалхьежача, из бутт мишта ба кхыдолаш долча седкъашта юхе, аьнна, аьлча, иштта ва хьона Ӏалам саг Далла гарга кхыболча цу Далла Ӏибадат деш болча наха. ТӀаккха иштта Далла гарга веза волаш, сий долаш волаш вола дийша сага, саго гӀийбат деш хилча, чӀоагӀа доккха да-кх из, харцахьа да-кх из. Из бахьан долаш дийша саг тахан цхьаькха цхьа зулам да цунга, цунга хьадоалаш дола зулам, зе доккха хиларга хьежжа къа доккха хургда цунна. Из дийша саг наха дин хьехаш латташ саг ва из, наха дикадар хьехаш. Ӏа даь долаш дола гӀийбат бахьан долаш, цу дийша сагага ладувгӀаш багӀаш бола наха цо бакъдар дувцача, масала, Дала яхар, пайхамаро яхар цо дувцача хана, да, из-м иштта вар, из-м фу аьлча, цо иштта аьннадар цох, аьнна, Ӏа даь гӀийбат бахьан долаш нах цо дувцачох хийра боале, дӀакъахкий, тӀаккха из доккха зулам да-кх из. АллахӀа цу гӀийбатах вай метташ лораде, иман, товфикъ лолда вайна. Пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لما عرج بي ربي», йоах пайхамаро, Дала со сигала ваьккхача хана. Пайхамар вахарга йовзийна йоккха муӀжизат я из, доккха хӀама да-кх из пайхамар сигала ваккхар. Ялсмалеш бӀаргайайта, жожагӀатенаш бӀаргайайта, доккхий Ӏаламаташ бӀаргадайта, чӀоагӀа доккха хӀама да-кх из, доккха ниӀмат да-кх из, боккха болх ба-кх из. Со сигала ваьккхача хана, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа нах бӀаргабайра сона. «لهم أظفار من نحاس». ЦӀастагӀа йоккха мӀараш йолаш, «يهمشون بها», уж мӀараш шоай юхьамашта, накхашта ӀотӀахьекхаш, дулхаш Ӏодоахаш, иштта шоашта Ӏазап луш цхьа нах бӀаргабайра сона, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вай кӀезига сурт оттача, чӀоагӀа унзара сурт да-кх из, кхераме сурт да-кх из. ТӀаккха уж бӀаргабайнаб пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Уж бӀаргабайра, аьнна, пайхамаро хьадийцад из вайна. ТӀаккха Джабраил малайкага аьлар аз, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من هؤلاء؟» Малаш ба ераш нах, ма чӀоагӀа Ӏазап да ахар, малаш ба ер нах? Цига Джабраил малайко аьлар, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس». Наьха дулхаш дуаш хинна нах ба ераш. Хьал укх чу пайхамаро йоах, нас йоах, нах. Дийша нах йоахац, Ӏалам нах йоахац, моллагӀа саг вале а. «ويقعون في أعراضهم», цар сийна тӀа а кховдаш, къамаьлаш даь болаш бола нах ба уж, аьнна. Иштта аьннад цу Джабраил малайко, Ӏалайхи ссалам. ТӀаккха из хургда яха маӀан да из. Из Ӏа леладой, хургда хьона из. Тоба ца деш, хьо Далла духьал воде, из хургда хьона, из Ӏазап хургда хьона. ТӀаккха тахан къаьстта цу интернета чу чӀоагӀа дукха гӀийбат де, дукха сага гӀийбат деш, сага сий доадеш моттигаш латт цу интернета чу дукха. Ам бакъда сага ха дезар фуд, дӀа ма ала, дӀа ала, Ӏа а язде, ам бакъда жоп ма дала деза. Жоп хаьдда дала деза, хӀана даьнначунах жоп дала дезарг. Дала Къуръан чу а белгалдаьд: «Цхьа лай, са лай, са лай багара цхьа дош арадаргда ма дац, из цунга аз хоаттаргдолаш ма, из цунга аз хоаттаргдолаш ма». ТӀаккха цхьаькха хьадисагахьа доагӀа пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, «Ат-ТӀарикъатул Мухьаммадийя» яхаш цхьа дика жай да, чӀоагӀа воккхача Ӏаламсаго яздаь, цу чу хьоахаду цо из хьадис. Вай, аз сенна хьоахаду из аьлча, саго цхьа атта дӀадеш дола гӀийбата шийна мел боккха тийшаболх бу цун. ТӀаккха пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, маӀан чӀоагӀа деш: «إن الرجل», боккъала цхьа къонах, йоах пайхамаро, «ليؤتى كتابه منشورا», кхоана къематдийнахьа цун Ӏамалаш тӀа йолаш йола тептар хьадийла-дийла дӀалургда цунга. Ший Ӏамалаш бӀаргагургья цунна. «فيقول», аргда цо лаьца: «يا رب, хӀай са Даьла, أين حسنات كذا وكذا, ай, аз даь долаш дола дикаш да мишта да оаха, мичад уж, аз ма даьдарий уж», аьнна, аьлча, цигача аргда йоах цунга: «محيت باغتيابك الناس, Ӏа наха даь долаш дола гӀийбато дӀадаьхад хьона уж». ТӀаккха из къематди хала ди да из, доккха ди да из. Дала беза болаш бола боккхий пайхамараш, Даьлера салам-моаршал хилда масса болча пайхамара, Ӏийса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, Муса пайхамар, Адам пайхамар, из санна болаш бола пайхамараш гӀайгӀане хургболаш, из санна болаш бола пайхамараш шоашка адам тӀадеча, из Бухаре, Муслимгахьа дийца долаш дола хьадис да, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьлагара деха тхо аьнна, адам шоаш тӀадеча, тхона Даьлагара деха эхь хет, тахан Даьла чӀоагӀа эгӀазваха ва, кхычахьа гӀо яхаш, иштта цар нах кхычахьа дӀатӀаухтаргболаш, иззал хала ди да из. ТӀаккха цу дийнахьа сага ший тептар бӀаргадайча, хьадийла бӀаргадайча, цу тӀара Ӏамалаш бӀаргайча, укх дунен чу хала хьаяь йолаш из Ӏамал, ламаз дале а, марха дале а, сагӀа дале а, из а Дала къоабалду, дац хӀамаш тхо вай хьадаь долаш моллагӀа ламаз. Хала Дала къоабал яь, иштта хьаяь Ӏамал юххера йоацаш бӀаргайча, къематдийнахьа эггара чӀоагӀа цунна эшача хана чӀоагӀа дехке вугу из. ТӀаккха цу къематдийнахьа ший Ӏамал йоацаш бӀаргайча, иззал халача дийнахьа чӀоагӀа дехке вугу из.